7 years. 7 years. 7 years kineka thakise? Years te nak te gorom hoi kena bikhai. Aru matha ghurai. Moi berabo napari na thakise. 7 sal? Hoi, 7 sal. Aru hospital kot kot te birai ase? Hospital Dimapur te. Ki naam ase? Lion Hospital te jaise, check up. Lion. Hoi. Ki manu? Phom. Kun bosti? Phom. Yata Phom district Nonglait. Nonglait. To apuni laga bimar kiman sal hoise? 7 years. 7 years. 7 years kineka thakise? Years te nak te gorom hoi kena bikhai. Aru matha ghurai. Moi berabo napari na thakise. 7 sal? Hoi, 7 sal. Aru hospital kot kot te birai ase? Hospital Dimapur te Lion Hospital te jaise. Lion. Hoi. Referral Hospital jaise. Referral. Aru City Medical Hospital, etu te bi jaise. ENT specialist, tate bi jaise. Acha. Aru missionary doctor ekta ase, tate bi jaise. Eman birai ase? Hoi. To sob dawai dise na dia nai? Sob para dawai dise. To tai khan laga to apuna bimar to kina koise? Bimar to normal ase, normal ase. Saspit laga dawai dise. To apuni etu kha time te kina gao thakise? Etu khaile bi eku action nai. To apuni laga tok tu kina kina thakise? Moi la to moi etu bimar para na, moi berabo napare. Berabo napare. Aru suku para manu bi eni dur te sabo napare. Moi bera time te aru giri jabo nishina, giri jabo nishina. Bishi dukh pai na thaki. 7 years tu continue thakise na keneka? Hoi, continue thakise. Apa. To apuni khan tai la bhai na kokai ase etu? Bhai ase. Tai la ase, apuni khan loi na berai ase? Moi khan loi na berai. Kot jai lebi? To ghor te jai lebi moi khan loi kena berai thake. Acha. To tok tu eneka thakise? Tai koa nishina? Hoi, hoi, tai koa nishina. To morning te nohoile sham te na, aru sham te nohoile morning te eneka matha eneka ghurai ghurai na. To apuni to etu, etia to yate ketia ahisile? Kiman din hoise? Moi date 5 te ahise etu. Date 5 te ahise. Hoi. Etia to gao kineka hoi? Etia to bishi aram hoise. Aram hoise. Matha ghurai na ghurai? Matha to nughurai bishi aram. Etia to ja ha bi, hoi, tok nai na? Bera bi bhal para berai ase. Acha, thik ase. Dikha bi thik dikhi ase etia? Hoi, dikha bi thik dikhi ase. Poila to ghumabole bi napare na thakise. Acha. Etia to ghuma bi aram para ghumai. Dikha bi thik dikhi. Hoi, dikha bi thik. Suku bi lal thakise to. Poila to. Yate aru kiman din hoisile? Ena ek mohina hobole ase. Ek mohina hobole ase. Tar etia koise, tai laga to bimar to 7 sal hoise. Tai etia koise, hospital te referral jaise, Zion jaise, ENT logote jaise, aru ki laga asile? City Medical. City Medical te jaise, missionary laga. Missionary laga hospital te jaise. Sob tai khan bi amar Nagaland tu hoile tu Dimapur, amar khan Nagaland bhitor te bhal bhal hospital te ase. Tai koa laga hisab kotha. To tai khan, tai koa ase, sob bi tai medicine dise koise, khase. Hoile bi tai laga miti milia nai, gao thik howa nai. Ha? To tar yate aha tu etia ek mohina hoise. Ek mohina hoise, tar laga bemar tu, 7 sal bemar tu, yate ek mohina bhitor te Jisu para tai ke bhal kuri dise. Etia tu tai Jisu nam para tai bi bhal hua tu Jisu nam uncha kuri ase. Etu tu tai yate aha tu ami khan laga Nazareth Prayer Center para tai ke bhal kuri ase nai. Aru ami khan takat para bi bhal tai ke bhal kuri. Tai laga Jisu biswas aru Jisu morom tu buji kena dhori kena aha nishina. Jisu tai laga 7 years tai laga matha khuri na bera bole napara thaka aru suku bhal na dikha tu sob clear hoise. Tar para ami Jisu Krista nam para tai bhal hua nimite kali tai khan dhunise. Tai khan aru lolin tuta nise. To ami kobo, etu tu ami khan para bhal kuri dia nai. Ami khan lagote apuni bi manu, ami bi manu ase. Kun para kun ke bhal kuri. Apuni biswas, Jisu morom korise. Ami khan bi apuna dukh kuri na tu, apuna nimiti mon dukh kuri Isor logote. Jisu apuni biswas, ami khan biswas milai dia, morom kura enda apuni khan. Dei, etu re jabi bosti te, apuna laga church te leaders khan logote, pastor khan logote, director khan logote, mili kena bhal karja kuribi, apuni para ki pare etu church bi modot kuribi, apuni ki kuribo pare church laga kam bi kuribi, aro apuni para Isor laga 1 toka 2 toka pale bi, apuni khan bi tai se bhal pa apuna church te dibi, ha? Church te dibo lage to. To Isor to eneka hobo nimite apuni ke morom kore, bhal kore. Acha, ami kobo, apuni doctor kisim kisim bisari ase, bhal hoi na koise. Apuni kunu hospital te jabole ase, kun doctor logote jabole ase, apuni doctor logote prarthana kuribi na, apuni hospital logote prarthana kuri jabi na? Jisu logote, ami kun doctor log pabole ase, Isor, etu doctor logote thaki na ami ki bhal kuri dibi. Etu la hospital para ami ki bhal kuri dibi. Ami khan bi na ja ki para Jisu logote koti jabole ase, etu khan logote prarthana kuri jabo lage. Doctor bi manu ase to, tai bi manu ase to, tai janile bi tai bi manu ase to. Etu Isor tai ke takat di na, ami bemar to bhal thori pare. Machine para ami ke bhal thori pare. Bemar to. Aru ki dawa dibo lage thik pare pare. Prarthana kuri na doctor bisaribo lage to, hospital jabo lage to. Aru prayer center ami khan jaga te ahile bi, ami khan para ki kuri dibo? Eku nai to. Tuna apni khan bi ami khan nimite prarthana kuri na ahibi na. Aru biswas kuribi na. Jisu tu apuna la biswas tu dangor ase. Apuna la biswas tu bhal ase. Jisu tu khushi pai to. Tai Jisu khushi pa nimite apni bemar 7 sal apni matha khuri kena bera bole na para. Aru suku bhal na dikha. Aji 1 minute bhitor totally heal korise. Etu mamuli kotha nai to. 7 sal to apni kiman kharcha korise, kiman dukh paise, family kokai bhai khan kiman dukh paise, tai khan laga kamai kiman apni nimite. Hoile bi apuni yate 1 muna yate aha tu, etu pra ini nofat, eku bi naloi na apni ke bhal kuri dise na. Etu tu bhal nai, etu tu apuni Jisu na churibo lage de. Jisu morom tu na churibo lage. Etu ase. Etu hoile tao etu tu tongola tu. Tai ami khan treatment tu etu ase. Ami khan etu tai laga 7 sal laga bimar thaka, to matha khuri kena thaka, suku bhal na dikhi hoise. Tai bera bana para laga bimar thakise. 7 years tu iman kosto pa ase. To ami khan Jisu ne pra etu dawa tu etu ek din tu char bar khabo lage. Aru etu ekta pata thake. Aru etu sob bi Jisu pra pata hoile tai bana ase. Dunia te ki ase tai hi bana laga. Aru tai la bana tu ami khan nimite bana. Ha? Ami khan nimite bana ase to. Aru ami khan biswas kurise koile to etu opor te Isor bishi ami khan bless. Ha? Aru eneka hoi kena, eneka ase. Etu til pra olop etu mari dibo lage. Aru etu hali dibo. Etu hali dibo lage, etu pata tu ki hoile bi halibo lage hoi jai. Etu eneka dibo lage. Plaster. Aru yate ase, plaster pra eneka kuri etu pon dibo lage. Eneka hobo lage. Eneka hobo lage. Etu sob bi Isor laga ami khan ke Jisu morom pata rakhe tai laga. Tai laga pata pra tai laga bhal. Aru etu pata tu khali matha khuria laga eneka dukh laga nohoi. Diabetes bi yate ase, BP, high BP pressure bi yate ase, thyroid bi yate ase, cancer bi yate ase. Etu pressure bi bishi thakise moi. Pressure bi nami jabo na tai. To etu tu hoile tu ami khan etu hoile bi etu bi tai laga takat nai to. Ami khan Jisu ke biswas kuri kena chulabo lage. Etu Jisu para dise ami khan ke. Ami khan para pa nai to. Jisu para ami khan ke dia tu. Tar la nam para ta khan biswas kuribi dibi. Jisu ke janibi dibi. Jisu jani biswas kura khabo de bhal hobo. Aru apni bhal hoise na? To manu khan bi hajar hajar bhal hoi jai ase. Cancer khan bi kiman four stage, three stage khan sob bhal hoi jai ase. Apni aji blessing paise. Blessing apni paise. Etu karne ami kowa tu Jisu na pohoribi. Jisu Krista na pohoribi. Jisu na pohora tu bishi labh ase. Apni Jisu laga morom jani kena thaka tu khali sorgot laga nohoi tu, etu prithibi te bi Tala phone, tala khushi tu ama khan ki enjoy kuribo dibo. Ha? Etu karne jara bhal kuri kena, Isor jani kena, Isor la cross dhuri kena, kuti jale bi, kuti jale bi, Jisu morom tu apni la mon te rakhibo de. Praise the Lord.